Ratu, ida dané sareng sami, iki kanggiang ibunge tiang dadi naluh apa-apa. Kecewa pacang apa tadi bang jangan dah. Mapakejang kewa, mapakejang kakak. Kekaduan kekabeten, kekadén. Ratu, Ibu, kadén jang aluh dadi naluh dadi nang bajang mangkin kewa. Ih, yén jang dadi bajang mangkin belum bunga sedang kembang, Bu. Akéh lah dadi sebelilingan. Iya, mantap, ingin sampai sarina di bunga tegeten. Niki sampun kéweh tiang ngaba ka bajang tiang ngeten. Titiang kadén bang. Titiang kadén bang. Nah, terpaksa aja bang, pada ngejepok ngeten. Né bang tiang nika napi kénten, né bang tiang nika kejeng manis bang tiang. Ratu. Tiang lantas iki dados jero, Ratu, ring napi acaré pasraman Kebon Tingguh bacaan niki. Demenaké tiang dados jero niki. Tiang ngiring mendekati Dua Agung Lingsir niki. Terus meja ring banyak, taruh ring banyak. Sebab ring linggih ida, né demenaké. Ratu dané lantas tiang ngajak lantas timpal dané cilik. Cilik Argowo jadi jam kali kuda kadé koné masih busuang polo to. Sing nawang putra ngai kékéné. Beli. Beli cilik. Ya. Hidup dini di prasmanan. Adi prasmanan, adi hidup di pasraman, kita nama. Pasraman Kebon Tingguh. Aduh, demen. Rasa ayu bagia ya kena tiang ya, nggih. Kéngkén. Rasa juga berangkat tugas, kewajiban, ngiring linggih Ida Naé Agung, Naé Agung. Sané sampun mraga wiku. Saja beli. Mbok aman. Heeh. Tuni cang melali ka tukadé. Melali ka tukadé? Ka tukad mancing. Oh, mancing karena Mbok aman gitu. Mbok aman tugas dadi santai. Dadi santai. Mancing. Mancing. Tapi sing mancing kerusuhan. Sing ngerti mancing kerusuhan. Justru memancing keamanan, kenyamanan, ané paling penting, ané paling penting, persatuan. Persatuan. Yén raga nyak bersatu, men, lo pasti kita kuat. Kita kuat. Menuju apa? Menuju? Menuju kesuksesan. Nah, saja boleh. Mancing, men, tapi sing misi sangket. Adi sing misi sangket? Cuma metegul kan. Oh, metegul kan. Umpané metegul. Oh, apa numpan, Mas? Ya, mancing tuh tidak selalu menyakiti, tapi cuma mengikat saja sedikit. Cuma mengikat. Orang bébé aja makejang. Heeh. Jawat udang, jawat yuyu, jawat nyalian, jawat lala lele. Ah, lala lele. Sing bener kuwi apa? Lele. Lele, jelot. Ini ada umpan metegul. Orang nyama-nyama panak somah kurenan ipah. Ini ada umpan. Ada umpan. Boleh dimakan. Heeh. Tidak ada rasa sakit, cuma ada ikatan sedikit untuk kebaikan kita bersama. Sama. Kamu harus ingat. Ingat. Jadi bé to nak perlu berpikir yang cerdas. Perlu berpikir. Lo sing ngolah caplok. Engkén ta. Bé aja makejang. Ingat, kamu butuh makan. Butuh makan. Saya butuh makan. Butuh makan. Tapi jangan makan butuh saya. Gitu kan. Ah. Jadi gitu. Jadi gitu. Nganggo. Yang terpenting, iraga di pasraman, swadina, swadarma, swakarya, tetep majalan. Majalan. Iraga ada parekan setata ngiring pamanggan Ida. Aduh. Di samping itu, iraga ngajak anak tua. Lho, marep tua sing dadi apa ampah-ampah. Oh, gitu. Yadiastun sengir mangsit boné nak iraga ngelah. Iraga ngelah. Iraga wajib ngungkup pira. Men. Yén sing nyak ya mati-mati makelo jebuk wong. Aduh, gedang. Tangalan berangkat. Oh, gitu. Wéh, bocah kamaro, maro kal berangkat kantor ayah mai beli. Man? Encap, jangan ngajang cuma. Waduh. Encap, jangan ngajang cuma, Bu. Berarti pasang gini. Cedok, cedok bacangé. Man? Singgah di dagang lalapan, Ujang. Oh, untung kalau di Tabanan gak ada apa-apa, kenapa? Apa ada? Lalapan, tapi cang trauma lalapan pecel lélé. Aja gitu. Nyanan lélén cangé tagih pecel nyanan. Oh, udah gitu. Dok, cang ketemu singgah. Singgah. Beli lalapan. Oh, beli lalapan. Lalapan. Ah, kata, "Mas, mas, saya basang saya sedot nih ke apa dana? Saya beli lele ya, Mas," gitu. Pahanya ya. Waduh, taik benek lélé kok misi paha. Ya, coba beli nganggo apa dana yang beli lalapan. Lalapan ayam goreng pasti takon, paha apa dada. Oh, pasti kalau ayam paha atau dada. Aja nak makitokan paha lélé. Men, dagangnya bisa ya? Bingung raga. Lélenya matah dia, Mak. Lélé matah. Mana paha lélenya, Mak? Gitu. Sing tawang. Kok saya yang ditanya yang punya lele kan, kan Mas? Anu, Mas saja yang anu, nyet, cepat-cepat, kaget yang ya. Mas saja yang mundukan di sana ya, mana pahanya kan begitu. Ya. Begitu. Begitu kena pasangnya. Hah? Gorengnya lele, goreng, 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 goreng. Balebak. Balebak, Mak, ngejak. Mas. Baru kau makan, ya. Kau makan. Kumis sing isi. Waduh. Wah, berarti lele, lele, anu nih, cacat nih. Mas, mana kumis lelenya? Berarti lelenya cacat ini, Mas, kekedang. Oh, maaf, maaf, Mak, kata yo. Isi ya, Bang, batin, Bang. Maaf, Mak, ini lelenya perempuan. Benar sing misi kumis. Sing misi kumis, lele. Lelenya perempuan. Perempuan. Oh, gitu. Ah. Oh, gitu. Payu nih. Hah? Payu meli. Kamu macam-macam. Oh, kalau begitu, nanti kalau ada lele datang bulan, jangan ditambah ya, Kak. Saya benar. Kalau ada lele datang bulan, tidak boleh ke pura ya, kayak itu. Ada lele ke pura. Sing ada paha lele, nih, ngai-ngai, dan ya. Hah? Ngelah nak tua ya lanturan datang. Ngajak ke rame-rame, banyak pesu bayone. Oke, dah. Bang sing ngerengkok nyanan lantas gelem. Oke. Ah. Ya. Dadong. Itu ya, kalau lakon dadong, ya. Pendek. Iya, apa iki zaman jani nu gelur-gelur ya. Ada HP, pergunakan. Iya, saja. Yang baik. Ada telepon kan malu beli. Ya, baru cocok. Ampura, bapak-bapak yang telepon dadong dan debo, dadong. Nah, nah. Yang nyemak HP ini, nyonyo. Aduh. Biasanya di kantong nih, di nyonyo. Udah bawa kantong, udah nggak bisa. Nah, sing kengken. Koleksi. Ternyata. Lo kengken kita lagi, anu, apa, dan yang hubungan coba, Pak, ada dokumen, Pak, anu, tenang-tenang. Pak, pakai dulu deh. Oke. Apa dana? Video. Oh, video, oh, terekam. Ampura, Pak, Bapak, Ibu, senyum deh, senyum deh. Ampura, nunas gambar. Ya, nunas gambar. Apa sih kena? Kok selem-selem gini, nak? Memangnya misi kamera? Ada. Tai belek apa sing misi kamera kok anggo rekam? Halo? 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 Ya, sinyal. Halo? Iya, mau kejar mana, nak? Aduh, lek jelema pikun. Bongol. Ya, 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 ya. Tit, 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 tolong, tit, tit. Nek sakit basang ambe ngentut. Hello, good evening, madam. Welcome and thank you for you call me. Dia bahasa Inggris. Kamu bahasa Inggris ya? Hello, madam. Good evening. Mbak, maksud saya nggak gitu loh, Mbak. Mas. Maksud saya butuh kamar, butuh kamar. Setiap kamar mesti butuh. Sing ada pesan tuh. Halo, Bu, maksudnya bagaimana, Bu? Maksud saya itu membutuhkan, Mbak, membutuhkan, Mam. Dia butuh, Mam. Si ke mana? Eh, Mbak, memerlukan itu loh maksud saya. Saya memerlukan kamar satu saja, Bu. Saya sendiri akan bedam di sana. Oh, gitu ya, Mbak? Ya. Di sini kamarnya banyak sekali tipenya, Mbak. Macam-macam kamarnya, Mbak. Kalau macam-macam, gebuk juga deh, Bu. Ada semua apa, macam-macam, macam-macam. Artinya bervariasi kamarnya, ada tipe ini, tipe itu, macam-macam. Ah, udah benar itu, ada tipe yang double bed, ada yang single bed, ada yang tanpa bed. Oh, nak mau bed-bed di kamar. Ada buyuk. Kalau ada kamar yang magobed aja ya. Gak ada kamar magobed, Mbak. Udah kedang baru magobed. Oh, mantap, Mbak. Harganya, Mbak? Harganya juga bervariasi. Yang double bed 1 juta per malam, ya, yang single bed 500.000 per malam, yang tanpa bed lima kali tujuh. Udah, belum tujuh. Nyelelek udah merasa belas. Kalau kamar yang gratis yang tidak mayah-mayah ada, Bu? Oh, Mbak mau kamar yang gratis ya? Kalau ada kan ulah nak di sana sih. Oh, ada, Mbak. Nggak usah lagi Mbak ke Tanah Lot, di sini aja di Kota Tabanan ada. Oh, ada, Bu? Ada. Oh, di mana, Bu? Sebelah timur Gedung Mangil langsung sebelum lampu merah ada di sana wantilan Pura Dalem. Nah, di sebelah selatannya ada Pura Prajapati, Mbak. Oh, no. Ulah, ulah, ada, Mbak. Sentral. Sentral. Halo, Bu. Ya. Kalau bisa Ibu aja dulu macelempung di sana ya. Sekalian sama keluargamu. Oh, saya duluan ya? Ya. Oke lah, Mbak. Tetapi setelah Mbak ya. Ya, ya. Ini luar lemah nih. Weh, ini, ini. Weh, sangit, kadong rerot, nyén kadén nyén. Kadén yang nyén, Don. Boleh na mesti ditelepon, Don. Engal-engal, Don. Dibantu kita dan ini, Don. Nah, nah, antos, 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 ah. Nah, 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 Don. Teleponnya sing nyak mau munyi pura-pura kayak gitu. Ayo, Don. Ayo. Sing kena, sing kena. Aduh, demen atin dadong dini di pasraman Kubuan Tingguh. Ané ngranang demen. Iring minakadi ri sapamargan Ida Sri Magadanata. Sang anaké ring pucangan duking nguni jani dini nglarang ané madaneng wana prasta nuju né madaneng kawibuan. Wana prasta kondisi. Lén idup pidan. Yén pidan? Yén pidan di puri serba mewah. Ingat nggih serba mewah di puri. Aduh. Apa alih? Apa alih siapa? Jani dini di alas lantas Kubuan Tingguh. Man. Wana prasta apa anggon hiburan? Apa anggon hiburan? Ritatkala semeng ngabang wétan. Paksi memu ngol masuara. Genah gerit kayu masalin. Nang mantan surya. Kik, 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 kik. Kik, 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 kik. Kedis dasih memunyi. Ya, apa kepumpun yang di sejapa di paon? Di paon. Kalau jam putus, kecari. Tabanan sing terkenal daerah persawahan. Persawahan, lumum. Sampun téh, tekén munyin kedis. Kedis apa? Tik, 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 tik. Gelatik. Begitu ketegalan ngalih bowo kan. Tuk, tuk, ketean bener. Apa? Kukruk, kukruk, kukruk. To kedis TikTok. Kedis TikTok. Nah, cang di TikTok nemuan guru. Eh, berarti demen ati nih. Ker, keker, keker. Keker, keker. Keker. Kur, kur, kedis kukur. Kor, kor. Apa? Pelakor. Ya, ibu pelakor. Ben di TikTok mantep. Jani lantas, em. Apa? Ada di alas ngirim, minangkadi Sri Mangadanata keken biasa aja kok muni. Waduh. Wah. Daweg Raja Bali ini, Sri Astasura Darata Bumi Banten kekasara antuk Dane Rakyana Gajah Mada. Saking kidul uling kelod, sira Arya Damar, Arya Kedrukan, Arya Belog, Arya Kenceng. Nyerang Bali ini kasor rajane. Kasor. Dane Rakyat Kebo Iwa Pasu Mriki suba kasor. Tuh, para patih telah kalah. Suba madeg Ida Dalem Kresna kepakisan ketitah raris Dane Rakyana Kenceng mangdane nguasa jagat ring Pucangan. Pucangan. Atau ditu di Buahan. Oh, di jagat Buahan. Bener. Jadi Buahan, jadi Pucangan. Pucangan. Kengken men wong Bali aga, wong Bali mula, pang nyak aman tertib. Men? Ini do kicen wewenang kekuasaan. Di Pucangan. Di Pucangan, presiden tas aman tertib. Kedua, papan anak putra kalih. Matuang putra kalih. Nah, Papuspata sira Sri Magadha Prabu, sane kaping loro Sri Magadha Nanda. Sri Magadha Prabu tan kayun dados raja, maning ida ten ning ring tata titi ring Sang Nanda. Ngwawa jagat. Dane ida Sri Magadha Nanda. Ne alitan. Nah, kedua lantas sang putra. Men? Oh, sira Arya Languang tetiga. Tetiga. I Gusti apa, Dalem Made Utara, I Gusti Nyoman Wetan Pangkung. Semeton dane ngantos ngelimbak nglantur ka Ketegeh Puri kanti ka Denpasar. Keturunan Ida Arya Languang sing ngrehang nata raja-raja ditu di Bandung. Sejebak jagat Bandung. Ah, di Bali ka Pucangan. Kan keluguran itu, pikir ada sing sampun kasusrahan jagat Pucangan majeng ring Ida Sira Arya Languang, Ida Sri Magadha Nanda, riki mangkin ring Kubon Tinggo. Tuh, gede. Iraga lantas ajak telu ngiring pamargan Ida. Pelajar das ngiring nak ngelar kawikuhan. Ajaran. Semelang semeng memantra. Ngajeng memantra. Saja. Pacang masiram memantra. Jani raga nujang. Nyemuh celana memantra. Atau sing nyemuh celana memantra. Berarti Ida sing macelana. Sing macelana. Jani kengken raga pelajahan. Apa ne pelajahin? Ane patut pelajahin. Ada madan Catur Weda, Rig Weda, Sama Weda, Yajur Weda, Atarwa Weda. Atarwa Weda. Ah, jani ada merupa Rig Weda. Rig Weda. Nyanyian Tuhan rajin. Banyak ning kena ya. Nah, ada madan Kidung. Oh, Kidung Kawitan Warga Sari. Oh, beli bisa. Iya kan? Inget dah, Daniel. Ida Ratu saking ukur. Oh. Tahu ono nas nugrani. Ane beten, ane pupuh, pupuh, pupuh. Oh, kalau pupuh, tembang apa? Pucung, dandang, payuk, penggorengan. Sing ada ya? Pupuh dandang, pupuh ginada, pupuh pucung, bremara ngisap sari to ampun kekidungan. Dongan bremara ngisep permen. Apa? Ngisep permen. Bocah Cilaya kan. Ane ceng paling aluh. Ane paling aluh. Yen cang sekarare bang mara cocok. Ong semakin ketone, doma dajua kangsi. Ih, cang pupuh sinom kan tawang. Bisa. Bisa. Ada dadi ngomong pupuh sinom, ngomong nyanyian Tuhan. Apa contoh sinom? Sinom, eh? Sinom apa? Sinom lumrah, sinom, sinom apa dan lumrah, lumrah, lumrah. Nah, coba anak sinom lumrah. Anak lumrah. Sinom. Sinom. Sedih-sedihan, ati nemokin mémék moglong. Bawah-bawah. Bacica, bacica, belatuk mongkong biu. Kang Kija, Kang Kija. Tadi sedekok-dekok kena sejati jorok-jorok bapak-bapak ini. Joroknya di jorok. Tuh apa orang tuh? Bacica, bacica, belatuk mongkong biu. Hah? Kang Kija, Kang Kija, tiang masuk bojang pitu. Eh, tiga yatim ini. Eh, telat jam 7 maksudnya. Sing dadi telat kan jam 7. Harus jam 7.30 mau di kantor, disiplin. Lawang seret, buka korden. Ini lampu kerja, minum kopi, cicing, cicing, cicing. Ah, bunyi ke desa. Kik, kik, kik. Ah, ada gue. Ada. Ane nantang semut-semut api. Ijo ambil mulih, cang sing manurus. Ah, cang dia ngurus semut pang ya mulih ke didi ya. Aduh, bangkén penyot, cie. Ini kan bangkén bengkang. Weh, semut api itu, atau gendingnya semut-semut api. Ijo ambil mulih, tembok bolong. Saling angkat, saling pentil, ketipat nasi pasir. Bene dong kaki pok. Enjok-enjok. Tunggu mesin. Sangul helm kemuk-kemuk jit menggentil. Ada di sini menggentil. Mula menggentil jitné. Masa? Yo sing percaya. Nih, balik jit cangé nih. Percaya. Weh, itu sekedar apal, kan, Bang Tawang, suksmana, artinya makna yang terkandung dalam sekarang semut-semut api. Semut-semut api ya, semut isi api ya. Ada suksmana kan dong? Ada. Apa? Semut-semut api, semut itu cenik, cenik itu alit, api itu semangat. Untuk generasi milenial, anak-anak generasi muda yang ada di Kabupaten Tabanan harus mempunyai semangat yang berapi-api menuju Tabanan yang aman, unggul, dan madani. Semangat yang membara. Ijo ambil mulih. Ijo ambil mulih. Kita sebagai pemerintah Kabupaten Tabanan, sebagai guru WCC, sebagai orang tua pun guru rupaka mengarahkan generasi milenial ini untuk mengarah kepada seni budaya yang bertaksu seperti dua hari yang lalu, pawai budaya sangat luar biasa untuk puncak acara HUT kota yang sekarang. Nah. Tembok bolong. Tembok namanya benteng. Benteng. Bolong adalah jalan. Jalan. Dorong, mari kita bangun benteng yang kuat untuk menjadi jalan yang benar, menjadi jalan yang lebih baik menuju arah ke depan, Tabanan yang era baru menuju Jayaning Singgasana. Oh, saling angkat, saling pentil. Oh, iya, Bupati Mia ngelingang mangkin, aduh, Bapak Bupati sané dahat kusumayang titiang punapi antuk Bapak Ketua DPRD, kalau Bapak Uri, Bapak Wakil Bupati, dados sané sami saja, dados Ibu Bupati. Bapak Kepala Dinas, Kepala Dinas. Kepala mula dinas. Bapak Kepala Dinas, Kepala Dinas. Kepala OPD, dan cicing, cing, awang. Awang Kepala OPD. Ah, iya, betul. Kepala, apa ya Kepala OPD, nah? Yo, kan aja nih. Di Disdik makelo, di kebudayaan makelo, sing nawang tai belek. Aku bisa, harus bisa. Oh, prinsip, prinsip, bro. Tembok bolong, tembok benteng yang kuat, apalagi sekarang pada bulan tahun politik. Bagaimana supaya di tubuh organisasi partai-partai supaya lebih kuat menyongsong masa depan akan tetap aman dan kondusif. Nah. Itu nak tawang nih. Ketipat nasi pasir. Ketipat nasi pasir. Bene dongkang kipo. Berarti pola hidup sederhana setelah COVID-19 2 tahun merasa ekonomi turun, tetapi Tabanan mampu untuk membangun demi kesejahteraan Tabanan. Tidak ada kurang satu pun. Contoh nih, sekarang di rumah kéngkén pang era baru menuju hal yang lebih baik ke depan, gitu. Apapun program-program unggulan di Tabanan, semuanya penting, tapi yang paling penting jalan. Nah, jalan semua sing ada loh, pokoknya mah desain mah hot mix, ready mix. Tuh, pokoknya paling penting jalan. Jalan semua. Proyek nih jalan, proyek nih jalan, pembangunan nih jalan. Yang penting jalan, biar Nah, atur dané sareng sami, pamekas sampurané jagat turun Tabanan, mangkin cerita drama gong Bali Jani puniki nyeritayang punapi kesah sangkaning Tabanan iki mengaran jagat Tabanan, lan napi mawinan kabaos Singasana.